Dembe naagira ngu akaba naataaha oweye eshaaha nka 11 z'omwabazyo nikwo enjubu eyaabaire etorekire omu irindiro ry'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park kumurwanisa. Dembe hamwe na nyina Olive Kabonesa nibagira ngu nangwa bakaba nibamanya ngu ekitongore ekirikurinda eby'enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority nikiija kubakwatiraho aha bishare by'eirwariro ekitarabaasikire. For me as how we are in the national park I want UWA to pay only the hospital only thing that to pay the hospital and my expense I have used in the hospital. Bakaturaga batwita aheeru omu baraza n'omurwaire hati sente zabura sente zikabura sente buzabuzire nanyowe nasaramu kushutama omu baraza. Sister Topista Basemera orikukurira eirwariro rya Kirembe Mines naagira ngu Dembe akabura ebishare by'eirwariro. Richard he has been in the hospital for a period of 3 months and now is discharged but that patient has failed to raise money to pay for the bill. Nka gavumenti tikyakubaire nikibaasika omwanya nka gunu ogw'ensoro obu zirikuba niziruga bateekaho nka nka singenge. Ezo envubu bwe zija nizituununira, nizirya owuwo nga bwe mbaraza by'enjovu nga bwe ziri mu mapoloti omwaffe. Depend on the minister's choice and the guidance from the legal parliamentary councils on how these regulations should be made. Omuntu weena owaakubaasa kuba aine obuyambi naabaasa kuhikiirira Sister Topista Basemera orikukurira eirwariro rya Kirembe Mines aha namba y'esimu egi, 077 29 08 2. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.